Duan Nollag Mac Aingil. Tí do bheatha a ní naomh, sa bhain séar cé trí bocht, maireach sever atá tú, is glórmhar I dhún féin a nocht. Tí do bheatha a ís a ríis, tí do bheatha I bhliain ó, a chanúis is sáile ná an chrian, na mílte fáilte I dtí óg. Póg dod bhéal a bhrathair gael, póg a fap a naomh dod chuis, póg dod láimh os tú marí, is duit ile a dhí mo hall. A fáraigh ón leanamh seo fuair bachal íosa mar bhua grás, a cheann gan domlasid clí, sa bhríd bhliain de ná. They